غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على نعم الله المتواترة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده. اللهم فصل وسلم وكرم وعظم وبارك على سيدنا ومولانا محمد صاحب الشفاعة وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه ووالاه إلى يوم القيامة. أما بعد. محمد بشر لا كالبشر بل هو ياقوتة بين الحجر. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. أنا بجاه رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Para habaib, para syaraif, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati. Khasyi'in wal khasyi'at rahimakumullah wa hafizakumullah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah yang telah memberikan kita berbagai macam nikmat karunia, memberi kita nikmat hidayah, taufik, inayah dari Allah, sehingga kita semua bisa kembali berhadir, berijtima, beriktikaf di dalam ini masjid. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini mendatangkan rahmat dan barakah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadikan asbab semua anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan sampai hari kiamat, menjadi hamba Allah yang salihin, yang salihat, min ahlil karamah wal istiqamah fi dini wa dunya wal akhirah. Dan mudah-mudahan barakah perkumpulan kita ini pula menjadikan asbab saudara-saudari kita yang saat ini tengah sakit, mudah-mudahan penyakitnya disembuhkan dan diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Salawat dan salam tak putus-putusnya selalu kita hantarkan dan pasrahkan ke hariban pangkuan junjungan kita Nabi besar Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam beserta seluruh keluarga beliau, semua sahabat, para kerabat, para pengikut beliau, tabi'in tabi'in ila yaumiddin. Khasyi'in wal khasyi'at rahimakumullah. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بجميع علومه في الدارين آمين. ثم قال بسم الله الرحمن الرحيم. Mudah-mudahan apa yang kita tuntut ini menjadi ilmu yang manfaat buat kita dunia dan akhirat, dan terus kemanfaatan, keberkahan ini menjalar ke seluruh anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan sampai hari kiamat. وروي أنه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال. Di atasnya lagi lah. وفي الخبر أن النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كان لا يدع أربعا قبل الظهر. Rasulullah ini dalam satu riwayat tidak pernah meninggal sembahyang sunat empat rakaat sebelum zuhur. Nah, ini Rasulullah. Jadi Nabi kita ini kada pernah meninggal sembahyang sunat empat rakaat sebelum zuhur. وأنه كان يصلي قبل العصر أربع ركعات. Dan Nabi pun salat sunat sebelum asar empat rakaat. Jadi ini ya, Nabi kita ini selalu sembahyang sebelum asar empat rakaat. يفصل بينهن بتسليم. Rasulullah ini mahalat, memisah antara sembahyang yang empat rakaat tadi, bitaslim, dengan sekali salam. Nah, jadi Nabi artinya ini sambahyangnya kada langsung usalli sunatal asri arba rakaatin, kada. Tetapi usalli sunatal asri rakaatain. Salam dua rakaat, Nabi kulihan sudah. Usalli sunatal asri rakaatain pulang. Nah, salam ampat rakaat. Baru Rasulullah itu sembahyang fardu asar. Wa ruwiya annahu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam qal. Diriwayatkan lagi bahwa Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam bersabda dengan doa beliau. Apa doa Nabi nang pasti kabul? Doa Nabi nang pasti kabul, rahimallahu mra'an shalla arba'an qablal asri. Allah pasti marahmati siapapun dari umat Nabi ini nang sambahyang ampat rakaat sebelum asar. No, jadi urang nang sambahyang ampat rakaat sunat sebelum asar dapat doa Nabi. Makanya jar Imam Ghazali, aku kada mau maninggal sambahyang sunat sebelum asar ini ampat rakaat. Di dalam kitab Maraqil Ubudiyah itu ada. Karena aku meyakini doa Nabi gasan aku nang manggawi sunat ampat rakaat sebelum asar ini kabul. Sambahyangku ni, wallahu alam dah. Tapi gara-gara aku sambahyang sunat asar ampat rakaat, aku dapat doa Nabi, rahimallah, Allah pasti merahmati. Maka kita ni handak rahmat Tuhan. Amalannya sutil. Sambahyang sunat sebelum asar ampat rakaat. Malapahnya jar. Nah, kada kawa pang kada lapah. Hadiahnya rahmat Allah pang. Jakanya hadiahnya kipas angin kada papa. Jadi amun ada umat Nabi nah, imbah mandangar ngini dapat ilmu manfaat digawi sidin. Saban kalian, saban kalian sebelum baasar ampat rakaatnya sambahyang sunat, sebelum baasar ampat rakaatnya sambahyang sunat, mangandung doa Nabi, pasti Allah rahmati hamba itu. Maka rahmat ini maumpati nih, maumpati, manyatrum ka anak, manyatrum ka bini, manyatrum ka pahumaan, manyatrum ka usaha, manyatrum ka dalam kubur kaina, masuk ka kubur, manyatrum ka mahsyar kaina. Kanapa? Karena rahmat Allah ini kada mau lepas. Amalannya napa? Pasti ini sambahyang sunat asar ampat rakaat. Nah, ini Imam Ghazali kada hakun maninggal lagi sidin ini. Nang diunting sidin doa Nabi yang ini. Dan hadis ini sahih, rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidzi. Tahu barang dahulu, nang pintar tahu nih. Nah, cuma jangan lamah ini, mun kawan nih, kugawi ini udah nah. Apa lagi aku basadakah belum tentu ada doa Nabi, aku dapat rahmat Tuhan. Aku mangaji Quran, belum tentu lagi aku dapat rahmat Tuhan karena Nabi kada menyabdaakan itu lawan aku. Walaupun iya, kalau ini tarang-tarangan Nabi selalu mendoaakan. Seakan-akan bila kita ini sambahyang sunat asar ampat rakaat, Nabi di higa, dan ikam tungai. Kada mudahan ini, pasti tungai ikam dapat rahmat Allah. Oh. Nah, nih. Nang kaini ha digawi sidin nah, matinya bisa bakaramat nih. Ai urang nang pasti dapat rahmat Tuhan. Bayangkan biar. Nah, kaya apa lih jar aku bahuma. Nah, kaina wayah kada bahuma. Nah, ngintu. Nah, kaya apa lih aku basapi. Kaina mun udah bajual sapinya. Jangan aku nukar pulang sapi. Kaina. Nah, ngintu. Mudahan dapat ilmu manfaat kita berataan. Cuman ini sakali barang digawi ini dulu. Supaya baciri saurang dapat doa Nabi, rahmat Allah nang kita kantungi. Siinul khasiat rahimakumullah. Kita terusakan pulang. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, "Man shalla qabla dhuhri arba'an." Siapa sambahyang sunat sebelum zuhur ampat rakaat. Jadi sidin bilanya balum bajuhur lagi sambahyang sunat ampat rakaat. Nang paling bagus kaya apa? Nah, dua kali salam. Walaupun sah langsung ka ampat rakaatnya. Basurah lah mun ka ampat rakaatnya langsung, basurah ka ampatnya. Boleh lah batahiyat awal ngini, boleh. Tapi sasudah tahiyat awal kada boleh lagi basurah. Pilih aja pian. Amunnya kada batahiyat awal, ini langsung ampat rakaat nih. Nah, berarti rakaat katiga tatap basurah bafatihah. Rakaat kaampat tatap basurah bafatihah. Amun batahiyat awal boleh jua. Tapi kena bafatihah langsung ruku, jangan basurah lagi. Amun kada basurah pang, kada batatahiyat awalan pang, asal fatihahnya aja boleh jua. Amun kada bafatihah pang, kada sah sambahyangnya. Nah, apa garang bilanya sambahyang sunat sebelum zuhur ampat rakaat? Kana ai thawabu dzalika, pasti dapat pahala urang ini, ka'adli raqabatin min Bani Ismail. Timbangannya sama lawan memerdekakan budak nang katurunan Nabi Ismail. Maka di hadis Nabi nang lain, siapa memerdekakan budak pernah, maka batang tubuhnya barataan merdeka dari api neraka. Han, coba. Maka ini isuk digawi ampat rakaat sebelum zuhur, sama timbangannya memerdekakan budak. Isuk digawinya pulang, sama lo memerdekakan budak. Bah, kada harapan ka neraka orangnya. Maka bila urang ini di dalam kitab nang lain dijelasakan, bila urang ini tabiasa menggawi sunat, maka dipastikan urang itu kada akan bisa meninggalkan sambahyang wajib. Tapi bila urang itu mahawai sambahyang sunat, berpotensi sambahyang wajibnya tacicir. Ini, ya, nang ada-ada nih lah. Jadi amunnya handak aman sambahyang wajib kita, budayakan kaya iwak kaleh sambahyang sunat. Amun pian nih mambiasakan sambahyang sunat subuh, kada mau tacicir subuhnya. Nya nang imbahnya manggawi, imbahnya kada nang ini, nang bisa taka jam 10 sambahyang subuh. Bingung malaikat. Sambahyang duha kah jar malaikat ini nih. Tapi bakunut. Bakunut, tapi di waktu duha. Nah, ini bingung malaikat ini nih. Jadi bubuhan Gambut nih ada nang gawian mambingungakan malaikat. Allah, kada ditulis sambahyang, ditulis sambahyang subuh. Bah, bingung ini. Nah, rawahu Tabrani an rajulin sahabiyyin ansariyyin. Ini hadis riwayat Imam At-Tabrani. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Man shalla rak'atain bi ayyi salatin kanat." Siapa jar Nabi sambahyang dua rakaat, sambahyang napakah? Ada kada nang wajib kita nih sambahyang dua rakaat? Ada. Sambahyang apa ya? Subuh. Pokoknya urang ini sambahyang dua rakaat. Sambahyang napakah? Nang wajib kah? Nang sunat kah? Fi khala'in, ai fi mahalin khalin minal adamiyin, yaitu di tempat nang sunyi, yaitu tempat nang kosong dari manusia. Bihaitsu la yarahu illallah wal malaikah, sekira-kira inya sambahyang dua rakaat ini di tempat yang sunyi, di tempat yang kosong dari manusia, kada ada nang malihatnya kecuali Allah dan malaikat. Nah, iya urang bahari di rumah tu maulah kamar panyambahyangan. Nah, ini di sini nah dalilnya. Ada di rumah tu kamar penyembahyangan. Jadi belinya sidin sudah masuk ke dalam kamar itu dikunci sidin. Nah, sembahyang sidin. Kada ada nang melihatnya manusia kecuali Allah lawan malaikat. Nah, mun kita kada baisian pang di rumah nang kaya ini, pada bau maunjun dah lah. Sakalinya maunjun sambahyang gin kada. Nah, di higa Pulau Galam sambahyang. Pokoknya di tempat nang sunyi sambahyang. Nah, amun pian bakamar pang, nah pas urang rumah kadadaan, sambahyang pian di kamar ngitu. Nah, sakalinya selfie sama ai bohong jua. Alhamdulillah, aku telah melaksanakan salat. Dia musti bilang. Nah, ini kadada nang tahunya kecuali Allah dan malaikat. Ai wa man fi ma'nahum, tafsirnya, syarah hadisnya, ai orang yang di dalam makna mereka, mereka malaikat, wa humul jin, nang kadada melihatnya kecuali Allah dan malaikat ataupun jin. Ini bisa aja jin itu ada di dalam guha, ada jin misalnya. Oh, ke dalam guha ada jin. Di punduk misalnya ada jin, jin tumang. Nah, ini pokoknya kadada nang melihat intinya orang ini sambahyang dua rakaat. Kutiba lahu bara'atun minan nar. Orang itu ditulis Tuhan merdeka dari api neraka. Ayo pian. Ayo kita nang di dalam masigit ini sekali-kali kena di tempat nang kadada urangnya kita sembahyang. Nah, ya di dalam sini nah. Enak. Kubut-kubut sembahyang. Sekalinya haram masin mic dicuntannya. Dikira sembahyang. Ayo nih. Apalagi nih pian saurangan di rumah. Bu itu bilang merdeka terus di api neraka. Kadada urangnya di rumah. Sidin sembahyang kada nang melihatnya kecuali ya sidin buka jendela. Nah, orang lalu mencari itik, bejingok. Nih ada hintalu itik, jar orang. Oh, sembahyang sidin, jar. Nah, gagal lah. Gagal. Manusia melihat mencari hintalu itik. Gasak sidin sembahyang. Nah, ada dua bigi jar sidin. Nah, ini nang tempat sunyi. Jadi bagus jua di rumah tuh, bukan ria, bukan sum'ah. Karena kita mengaji ada hadis yang ini nah, kita maulah kamar penyembahyangan. Banyak orang bahari itu ada spesial kamar penyembahyangan sidin. Babarkat banar itu tuh, karena itu tempat nang pernah tertulis sidin merdeka dari api neraka. Maka rumahku jar nang ada nih kadada. Baulah bahasa pulang sabuah kena. Nukar kena tanah perumahan ada sini kai bejual lah. Berapa sano saperumahannya ukuran sekian, 50 juta harganya. Nah, duitnya kadada jar, mandulang Sulawesi. Kada kawa jua aku mandulang, artinya manimbak buntut boleh lah, bungul banar itu. Handak sambahyang buntut nang ditimbak. Astagfirullah. Nah lah, sekali-kali kaya kita ini mencari ini nah, sekali-kali mencari tempat nang orang nang tahunya. Jangan pang diundurakan sarumahan kena. Ulah kasih bulikan ikam ka Nagaraan. Aku handak sembahyang bapadah. Itu kada boleh jua ngarannya. Atau lasi ikam ka parundaan berataan nah. Mapa ujar nang bini pian menyuruh kami dudukan ka parundaan. Aku handak sembahyang jar. Itu bapadah ngarannya. Nah, kutiba bara'atun minan nar. Ditulis Tuhan lawan urang nang sambahyang, nang kadada malihatnya di satu tempat kecuali Allah dan malaikat, dan andai kata ada jin jua di situ, itu haja nang malihat. Cacak pang jar, boleh haja jua itu. Cacak. Tikus pang jar, rupanya bilang cangkatas aku sambahyang sampai tikus ada jua malihat. Banyakan takun pian nih. Nah, kutiba lahu bara'atun minan minan nar. Rawahu Ibnu Asakir an Jabir. Wa dzalika yuhtamalu, ada pulang pensyarah hadis meihtimalkan nang kutiba lahu bara'atun minan nar nih, diihtimalakan oleh pensyarah hadis, annallaha ta'ala bisababi dzalika yuwaffiquhu li taubat. Allah bisa memberi taufik lawan orang itu bertaubat kepada Allah. Jadi amun ada nang luar macal manusia nih, kada kawa diurus, masukakan ke kamar, suruh sembahyang. Sakalinya kada sambahyang sih, baruku habis sabungkus di kamar gitu, kabut be di muka kamar. Nah, itu kada mau ampih jarnya. Ini amalannya sakalinya nah. Allah beri taufik untuk taubat. Jadi bisa kaina menyadarkan kita dari segala perbuatan maksiat dan dosa. Kada tabawa dosa tu ka mati kaina. Bila kita manggawi sambahyang di satu tempat nang sunyi, nang kada terlihat oleh manusia kecuali hanya Allah dan malaikatnya. Ada nang ihtimalakan kalau nang di Nabi tadi bara'atun minan nar, karena bila orang ini taubat, innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Di mana kekasih Allah ini andaknya yo? Pada di surga. Kada mau pang ke neraka. Nah, inilah, jangan malam ini bacacarian. Daur pulang jar urang hanyar mangaji sasat pulang saku ini jar. Tong ada ka pahumaan mencari punduk, membawa suar. Nah, harinya ada bubunyian di bawah sidin di balukuk itu manyuar burung. Mauk burung mendengar bunyi nang itu, kalitik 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 kalitik. Balukup inya sasari manangkapi aja lagi nah burung. Ini ada ban gambut nang ini nih gawian nih. Au ya'fu anhu, atau gara-gara menggawi ini nih amalannya Allah maafakan. Siapa kita nih? Kadada nang kada beisi salahnya lawan Tuhan. Kadada. Tapi kita ada beisian andalan. Ada beisian papatin. Di mana kita sambahyang dua rakaat di tempat nang sunyi. Nah, ini maulah kamar bahasa kaina kita nih. Sakalinya kamarnya ya bener warung, belinju ada, kacang ada di situ. Ruku sebal di situ. Itu berurukuan ngarannya di dalam situ. Ada lagi nang berpendapat wa yarda khusama'uhu. Nah, Allah akan ridai kena musuh-musuhnya di padang mahsyar. Kan kita ini nang paling menyedihkan itu napa? Baamal, baamal, baamal. Sakalinya amal kita nih hanggan urang. Uma, ini paling menyedihkan ini. Mbah urang nang kita gibah, urang nang kita fitnah, urang nang kita jahati. Amun kita kada minta halal, kada minta rida di alam dunia ini lawan orang itu, berbahaya kita. Karena inya datang kaina di padang mahsyar maambil ibadah kita. Mana umrah ikam inya? Mana haji ikam? Mana sadakah ikam? Mana ibadah-ibadah ikam? Ikam kaini-kaini lawan aku. Sampai ka mati aku terfitnah gara-gara ikam menyebarkan hoax nang kada kakaruan. Maka banyak pahalanya, tapaksa maunjuk. Tapi amun menggawi ini, tapi jangan digawi nang itu pang lah, mun ada andalan gini, itu mahuhulut ngarannya. Nah, Allah kada usah dituntut, tong ai, kada usah. Ikam bilanya manuntut, surga ikam ini nah. Bidadarinya tiga ikungannya. Tapi bila ikam kada manuntut, nah, bidadari ikam 70.000 ikung. Pilih nang mana? Kalah manang memilih nang ini baya maampuni ha. Kanapa ada sambahyang dua rakaat di tempat nang sunyi pernah kita lakukan? Apalagi jadi amalan. Ada orang bahari, bila sidin sambahyang juhur kah, ampat rakaat kada dua lagi nih. Amun kada ka masigit, sambahyang sunat duha sidin, sambahyang antara magrib isya sidin di kamar situ, sambahyang tahajud, kada nang melihatnya karena kamarnya betutup. Oh, sambahyang sidin. Wah, ini hebat ini. Jangan basuruk ka bawah ranjang ini nih. Mapa kubut-kubut di situ, diigut tikus banar ham kena. Kayapa pian badiri sambahyangnya? Jangan jua ini. Nah, misalnya ada ini, ada jua nusia di sini nih. Ada rumah kosong, kada kawa sambahyangnya, dibukainya lulungan, takutan. Takutan. Ada jua nusia nang kaya ini, nang pina huhungangan ini. Takutan. Padahal saurang ni bangat pada jinnya. Handak melihat jin coba, batilanjang pian, bacaramin. Awak lamak, parut buris, hidung kaya mikrofon. Jinnya ya saurang dah. Maka takutan lawan jin pulang. Nah, fala tamassuhun nar, maka ini kada akan disentuh oleh api neraka. Allah karim. Malihan ada ilmunya kalinya nah. Sambahyang nang urang lain kada melihat. Siapa kita nih ya? Mana nih sambahyang nih? Nang urang kada melihat. Jadi bagus haja baulah kamar panyambahyangan kena mun handak baulah rumah tuh. Di buncu manakah? Nah, supaya kita bila sambahyang urang kada melihatnya. Paidahnya ganal. Kita terusakan pulang. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min abdin yusalli fi baitin mudlimin." Tidak ada dari seorang hamba yang sembahyang di rumah nang gelap. Bamati lampu. Bahari pian sambahyang hajat ini dipajahi lampu. Udah kasininya banar ai ditarangi, banyak nang guringan. Padahal ini afdal bila kita handak sambahyang hajat, apalagi tangah malam bulan Ramadan, nah dipajahi lampu. Kaina imbah badu'a hanyar dinyalakan lampunya hanggan imam. Bakadap di masigit bahari di Al-Karamah dipajahi lampu tuh. Inilah ada dalilnya. Ada pian di rumah bapajah lampu, kada jadi bausalli. Asa takutannya ke, jar. Iya, beliau panakutan. Aku kada kawa membayangkan urang panakutan ni kaya apa kena dibuat di kubur. Kaluar saku urangnya nini. Hah? Lawan Tuhan wani banar. Lawan paguruan kada baadab, kada papanya. Tapi lawan hantu, maka sampai hari ini sejarahnya kada ada lagi urang tadangar habar dimakan hantu. Cumanya karena panakutan baucap pulang, kalau aku jar nang pamulaan. Lingas, lingas sambahyang jar, sambahyang. Padahal kadap udah nih. Sakali-kali kena nih sambahyang hajat. Ulun rancak handak sambahyang hajat nih, handak minta pajahi lampu tuh. Cuman kalau pina datang fitnah, namun ini sudah dibacakan dalilnya. Tapi kena kada parlu kita di masigit nih. Misalnya sambahyang tangah malam, sambahyang hajat, bakadap aja. Kadap. Kanapa garang? Nah, tapi biruku'in tamin wa sujudin tamin, tapi tatap rukuknya kaya ditarang. Nah, batuma'ninah maksudnya. Sujudnya tatap batuma'ninah. Apa nang terjadi bila kawa kaini? Illa wajabat ay sabatat lahul jannah, ditetapkan Tuhan urang nang manggawi ini menghuni surganya Allah. Jar Nabi ini. Jadi amun kita ni pernah sambahyang di kegelapan, nang ruku sempurna, sujud sempurna, bersyukur kita kepada Allah. Berarti kita ni ada stempel Allah sudah lewat lisan Rasulnya, sabatat lahul jannah. Tatap urang ini ngarannya sudah bertulis di dalam surga, hadisnya. Kan, jadi bagus saja kena bapajah lampu nih. Nah, dikatiki lampu. Sakalinya sujud akhir kakaruhan berataan, taguringnya model lain pian sambahyang bakadap nih, bujuran tuh khusyuknya, khudu'nya, tenangnya beda. Ada nang betarang nih malihat tapi kawan rabit macam macam-macam ha, malihat baju panyambahyangan acil baumat macam-macam nih. Nah, Ada nang kaya gatalan sembahyang. Garu sini, garu situ. Imbah ampih sembahyang kan bagaru-garu lagi. Aneh jua. Hanyar maka takbir dah manjur hidung. Tapi ampih sembahyang ada deh kaya ini, kaya ini. Aneh kalo. Itu ada iblisnya sako. Allah kalian. Malih wajabat ay sabatat lahul jannah bifadlihi ta'ala bila hisabin, masuk surganya kada berhisab. Di dalam tafsirnya ay munaqasyatin fihi, tanpa interogasi Allah. Oh, ma, mudahan kita tuntut ni jadi ilmu nang manfaat. Kada tadangar lagi ini dibacaakan di talinga. Nah, karena ujar Nabi, "Man nuqisya fil hisab adzabahullah." Bila urang tu kaina nuqisya, diteliti Tuhan tentang hisab, itu bukti urang tu cagar diazab oleh Allah. Pasti batamuan luputnya. Ada ini kada, ikam sambahyang lah jar. Iih, sudah ai. Ikam puasa Ramadan lah. Iih, sudah ai. Ikam ada lah basadakah. Iih, sudah ai. Model kaitu aja nah. Kada, apa tadi? Ay munaqasyatin fih, bila munaqasyatin fih, kada diteliti Tuhan pertanyaan. Inya amun handak diazab Tuhan ni kaina teliti. Ikam sambahyang lah. Inggih sambahyang. Tahulah rukun sambahyang? Anu, anam kali, nah lah barang. Anam, anam tu rukun iman jar Tuhan. Eh, tujuh kali jar, babangat. Ini, nya, diteliti. Oh, dapat misalnya 13 misalnya rukun sambahyang. Baudunya di mana jar Tuhan? Di imbir jar. Nah, jar Tuhan, mustamal itu. Di imbir baudu. Oh, kada Tuhan eh, ulun dua kulah. Masin banyunya pang apa miliknya jar Tuhan. Nah, pokoknya teliti. Sanyo Tuhan eh. Lawan apa ikam nukar? Ada pang bakas kana nukar buntut sapalih. Nah, labar. Inya diteliti. Jadi kita ni amun kawa kaina jangan betelitian. Andai kata dihisab jua, sembahyang lah, nggih sembahyang. Puasa lah, nggih puasa. Bejakat lah, nggih bejakat. Nah, kada tapi diteliti. Soalnya bila diteliti pasti ada sangkut kita. Pasti ada sangkut. Makanya ujar Nabi, "Man nuqisya fil hisab adzabahullah." Bila orang itu diteliti Tuhan kaina hisab, pertanda cagar diazab Allah. Tapi kita ada sambahyang, ya Allah, nah, di kegelapan. Tapi biasanya nang gelap ini pian bacacapatan sambahyang. Inya kadap jua. Mun tarang kaini, oh, ada nang malihat pang. Oh, coba mun kadap, paracapnya sidin bagaru. Ini kaina kita bapajah lampu kaini ya. Sakali bapajah lampu, harus hilangan sandal kalinya. Iya pulang amnya. Nini. Nah, bahari dasar bapajah lampu pian. Bujur. Nah, bilanya hudah salatul hajat rahimakumullah, jar muallim. Jar muallim. Di kami dulu Sungai Muallim ya. Jar Pak Wan bisa jua. Nah, tek, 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 tek. Amun lampu satarungkeng ni dibajahi. Nah, kadap. Wah, lain pian sembahyangnya bakadap deh. Ya, nang ampat lima ikung garabahan rabahan, kada bangun-bangun lagi sujud. Sujudnya lawas pulang. Amun guru Padang lawas sujudnya, amun pian pernah umpat sambahyang hajat guru Padang di Masjid Al Karamah bahari. Lawas sujudnya nih. Ada nang mangaruh. Karena lampu bakadap, bapajah. Sakalinya ada ini nah dalilnya. Kita terusakan lah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla arba'a raka'atin bihaitsu ay fi maudi'in la tarahun nas faqad bari'a minan nifaq." Ay nifaqil i'tiqad wal kufri wal bid'ah wal dhalalah. Siapa sambahyang jar Nabi au kama qal ampat rakaat, nang tadi kan dua rakaat aja, kaitu pahalanya udah. Ada ini ampat rakaat sambahyangnya, sakira-kira di satu tempat nang kada dilihat oleh manusia, faqad bari'a minan nifaq. Orang itu disterilkan Allah dari kemunafikan. Beiman artinya. Nah, inilah nukar papan nih pinanya nih, kita nih maulah kamar penyembahyangan ini. Balai pian tuh diulah udah penyembahyangan balai, kada bisi banih lagi jua. Nah, ada tempat spesial penyembahyangan. Allah akan lepaskan, sterilkan bari'a minan nifaq, nifaqil i'tiqad, wal kufri dan kekafiran, wal bid'ah dan bid'ah, wad dalalah dan kesesatan. Nih. Untung pian nih, ini saurangan di rumah, kada ada melihatnya lagi sembahyang. Untung pian. Jangan becari laki lagi nih. Umur-umur 75 tuh dah. Kada usah lagi ya, nang anum-anum aja gin disuruh. Pian kada usah lagi gin, 75 nih tuh. Kalau pina betanduk. Wa qala sallallahu alaihi wasallam. Nah, Nabi pulang bersabda, "Man shalla qablal asri arba'an." Siapa sambahyang sunat sebelum asar ampat rakaat, harramahullahu 'alan nar. Jar Nabi, harrama fi'il madi, maka balum mati lagi, apalagi ke nerakanya, apalagi ke mahsyarnya, maka ditulis Tuhan harrama, telah pasti, artinya Allah pasti haramkan orang itu dari api neraka. Jadi ini aja udah amalan. Bilanya sebelum asar ampat rakaat kawa sambahyang sunat, maka haram batang tubuh kita dari api neraka. Ini hadisnya. Ay kaffarallahu anhu bidzalika dzunubahu. Syarahnya menyatakan bahwa Allah akan hapus, stip X. Allah akan hum lawan urang nang magawi ampat rakaat sebelum asar sunat ini. Dengan gawian itu akan dzunubahu, dzunubahu kalau tuh tulisannya kada nang jambahu tuh, artinya jamak samunyaan dosa-dosanya, dosa besar iya, dosa kecil pasti, samunyaan dosanya Allah akan hapuskan. Lawan siapa? Lawan orang nang sambahyang sunat ampat rakaat sebelum sambahyang asar. Nah, ini aja nah amalan kita. Kada usah nang aneh-aneh. Ini aneh-aneh amalan, mana-mana kau tarikat ini, tarikut ini, tarikit ini dicari. Ini nah sembahyang sunat asar ampat rakaat kada menggawi tarikut, tarikit, tarikut nang dicari. Mau buhan Gambut ini amun batasyahud nah lah, ini buhan Gambut aja mau takuni nah. Amun pian ni batasyahud, kan tasyahud ni kan asyhadu alla ilaha illallah. Tunjuk diangkat kada? Nah, ulun betakun lawan Gambut ni, apa nang ditunjuk tuh? Ayo. Apa nang ditunjuk? Bahkan pian nah, asyhadu alla ilaha illallah. Hanyar wa asyhadu anna Muhammadar. Nah, nang pian ditunjuk tuh apa? Tawing lah, tahu dah itu pian. Apa nang ditunjuk ya? Gong kah? Gong kah? Kuku. Pian ke mana pikiran? Nang ditunjuk kuku. Jakanya nang di kapala rambut. Nah, iya pian ni katitinggian ilmu nang dikaji udah di kuku aja kada ingat lagi. Allah. Wah, iya ni rame kena ni di warung ini nih. Maka tuan guru ditakuni sidin, pian banyak bisi kitab berapa lemari guru jar. Pian tasawuf tu nang ditunjuk napa? Bingung tuan gurunya mencari di kitab-kitab. Itu Allah Ta'ala, wujud ke Allah Ta'ala. Iya nang gong nih tuan guru nih. Iya nang ampih pengajian di masigit nih kayaknya tuan gurunya. Kada kawa menjawab apa nang ditunjuk. Mauk pian nih sudah. Jangan tapi nang maniniwahan pang kita nih. Jangan barbar, jangan kita nih. Kaya apa wahini barbar udah beragama. Bilanya kada sejalan lawan pamikirannya, pukuli, tampari, bunuh. La ilaha illallah. Membunuh, maitikatakan itu bunuh, sedangkan itu haram untuk dibunuh, murtad. Karena menghalalkan sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Hati-hati nih, barbar ini luar biasa. Kada ada lagi nang tarahamu, saling merangkul. Biasa kita berbeda, kada jadi masalah. Hah, wahini barbar wahini. Napa jar ini barbar tu jar? Pokoknya barbar tu mau dah. Anu ini ya Allah. Aneh wahini. Buhan Gambut jangan umpatan lah. Nang sudah balajar malam Sanayan nih. Jangan barbar. Wah, keren. Nah, ini aja nah, bilanya sebelum asar tiringnya ini nah. Nah, imbah mangaji nih adakah suah udah kok? Balum suah sakali barang. An, apalagi ini. Asal tabuat di sini nah orang nang pernah diharamkan Tuhan dari api neraka. Dua rakaat aja pang dulu, boleh aja. Boleh aja jua bacicil dulu. Isuknya kaina nang ampat rakaat. Amun dua tarus kada mau jadi ampat teh. Ya Allah. Ya udah ini. Ma iya Allah haramkan dari api neraka. Maksudnya ay kaffarallahu anhu bidzalika dzunubahu wa la yu'aqabun nar 'alaiha, kada disiksa api neraka nya. Jadi bila urang ni kaina datang kijik-kijik di hadapan Tuhan nah, ada membawa data sambahyang sunat ampat rakaat sebelum asar. Oh, jar Tuhan, ada datanya nah. Kada kawa disalukut gini. Nah, kada nang tapi aneh-aneh, ada datanya, ada hitam putihnya nah. Nah, tapi pian ni handak nang kaya apa kah? Nang handak dipuji. Nah, ini kan kada ada nang mamujinya. Amun nang anu tu, ujar aku maambil tarikat anu, mau hibatnya pian lah julak lah, ih, jar sidin. Nah, sakalinya sambahyang subuh, supanan sidin baiman kada turun lagi. Kanapa? Urang barataan bakunut, sidin sujud. Kada mambari malu nini lah. Sama sigitan urang, Allahummahdina fiman hadait. Sidin Allah, handak badiri ngalih. Uma ini, iya nang sampai ka mati sidin kada ka masigit lagi, kasupanan. Jadi sesuatu yang paling memalukan adalah ketika orang bakunut seorang sujud. Cuman di sini kada tapi supanan. Kenapa? Karena orang basubuh dua ikungannya. Kada tapi supanan, dua ikung aja jua orangnya. Coba pian mun hibak pang nah masigit subuh. Maka di pamukaan nah pulang seorang. Allahumma, ya Allah, jar sidin. Uma, kaya apa ini yo? Uma, uma, asa ditapas pian muha, aduh, tahan ini. Tapaling memasang sandal bulik coba kan jadi ini. Allah. Ya Allah, ya Allah. Sambahyang juhur, maka ba as-salatu khairum minan naum aja. Di Gambut kaitu jar. Yang udah tahu benar aja jar, inya bakas madam ka Gambut. Inya turun subuh aja ka masigit, nang lainnya kada suah turun. Jadi mendengar ajan ba as-salatu khairum minan naum, dikira sidin juhur kaitu jua. Nah, di Gambut dipadahakan sidin. Kasian Gambut tabuat-buat. Bakas maambil upah mangatam bahari pang lah. Maambil upah mangatam wahini kada ada lagi, wahini bamasin barataan. Tajak gin wahini kada tapakai lagi di pahumaan tajak. Soalnya wahini disamprot urang nah, dulu basamprot. Datang hujan buruk rumput. Jadi selamat tinggal tajak bulan ini. Pakai lagi. Mamuntal kada lagi wahini. Ya Allah, jadi kada lagi nang dibalik-balik. Bahari bilanya mambalik puntalan ni dapat pupuyu nang kaya ini nah. Puntalan anak walut nang kaya ini, wah, disanga nyamannya lih. Anunya binjai anunya. Imbah mambalik puntalan, rabung nang disasat ya Allah. Nah, disasat, jarang buati bawang. Uyahi sadikit. Bah. Kaliap-kaliap sidin makan. Ah, ada gagampangan. Subhanallah. Ulun ni termasuk manusia tuha jua. Dikira pian kakanakan kah ulun ni. Ulun ni tuha jua, cuma wajah ini wajah umur 17 tahun. Ini balum bakacamata hirang lagi ulun ni. Hanyar putih. Jadi ulun sudah bakacamata hirang kada pinandu pian ulun makan di Tinda Biro kada taha. Kada makin dilarangi sidin. Allah karim ai. Ayo kita tarusakan lah. Ini bapandir guru misalnya haulan disasadangi. Kenapa? Kan ini haul ke-17 kalau nih. Haul ke-17. 17 tambah 17 berapa? 36. Nah, amunnya umur sidin nang bapandir paiyanya tentang guru nih 34 tahun, itu umur 17 tahun aja nya. Umur 17 tahun ini kada tahu lagi. Apalagi umur 27. Paiyanya bapandir tentang guru. Ini sama lawan tabiin bahimat mamandir Nabi, sahabat batuyuk. Kada baakhlak. Tagalnya bubuhan masyarakat itu kada tahu kisah. Undang tarus. Ini nama undang hungang, nang diundang hungang. Kada mau. Lihat riwayat tentang Nabi itu lawan sahabat, kada ada lawan tabiin. Apalagi umur salawi. Amun umur salawi tahun atau umur 30 jua nah lah. Umur 30 berarti kurang 4, 17 kurang 4 berapa? 17 kurang 4, 13 tahun. 13 tahun itu bakalikir guru pengajian. Nggak tahu pang. Supaya pian ni utak akal sehatnya nah jalan. Oh, kada boleh lah jar mambicarakan, boleh. Siapa nang kada boleh mambicarakan? Cuma kita harus tahu diri. Nah, ranai nih. Apa habar nih, sambahyang ampat rakaat nih dulu nah. Imbah asar harus tahu diri. Cucu nih bapandir tentang abah pian, paiyanya. Bayangkan pian. Pian anak sidin tahu banar lawan abah, cucu bilang paiyanya, batindik mengisahkan kaya ini mete jar pian. Bukan kada boleh, kada. Mamandir kamatian boleh, kita ni kada pernah mati lagi. Tapi datanya palit, seperti ini kematian ini, seperti ini. Si Abdul Qadir Jailani, karamat sidin itu nang ngitu-ngitu aja. Si Abdul Qadir Jailani ketika kakanakan diunjuki mama sidin duit, nah inilah nak lah duit, nah simpani bujur-bujur, andak di dalam awak. Nah, cuma satu aja pasan mama, jangan badusta. Itu aja dibulik-bulikakan. Ada wahini karamatnya bajilid-jilid kada baampihan. Si Saman gitu-gitu pang. Nah, ini ulun nang khawatir kalau pina dusta di dalamnya. Itu nang ulun khawatirakan. Maka ini kan memakai nama wali. Hanggan napa? Nah, supaya kita ini mengerti. No, itu jar kada katuju lawan. Datang di mana kada katuju? Lawan paguruan kada katuju lah. Aneh sama sekali. Cumanya barbar, kada ditampar gitu tuh jar. Itu Habib Mustafa nih tuh ada tampar nih di sidin. Lain pulang itu. Kan supaya utak kita nih nah akal sehat jalan. Kada baampihan karamat sidin. Fakih Muqaddam gitu-gitu aja karamatnya. Kayapa Fakih Muqaddam? Syekh Abdul Qadir Jailani Sultanul Aulia. Kayapa karamat sidin? Ngitu-ngitu aja jua. Ada nang di Jami Karamatil Aulia itu ada babaya aja. Al Waliyul Kabir tulisannya. Ada ini setiap guru baisi karamat sidin nang tahu macam-macam. Kalau pina tahayul aja, kalau pina maada-ada, iftira ngarannya, babahaya ini, babahaya. Dan dapat rahmatnya Allah. Nah, bah iya, padahal ulun handak manuntungakan tadi, nah, tasimpang inilah. Kita buai sekali lagi pengajian nah, imbah nisfu tawakupan kita, penutupan pengajian sekali lagi. Nah, amun handak bawadai kan kita guru jar. Ayu ja bawadai, bawa masing-masing kapit di katiak masing-masing supaya panas. Masing-masing aja. Kada perlu nang bakukumpulan wahini. Mauk bila bakukumpulan tu papadaannya batabun bapurun walut. Urusan bakumpulan, tapi urusan bamakanan kaluaran jadi pulang. Ini ya Allah ya Rasulullah. Kita terusakan saja nah. Wa yuhtamalu ma'na ghairu dzalik. Hadis inilah nang sambahyang sebelum asar ampat rakaat nih Allah haramkan dari api neraka, riwayat Imam Tabrani an Ibnu Umar. Qala al-Munawi wa fi riwayatin lam tamassahun nar, kada disentuh api neraka. Wa fi hadzal hadis Nudiba arbaun qablal asri wa alaihi Syafi'i. Dan ini hadis menyatakan sunat sambahyang ampat rakaat sebelum salat fardu asar. Dan ini pendapat Imam Syafi'i. Ha. Wah, jarang tuh urang wahini lah sebelum asar itu. Asarnya aja gin Allah ada imal dah Guru Bakri. Hanyar usalli. Kaya apa handak sambahyang sunat ini? Baya tahiyat awal, Allahu Akbar, Allahu Akbar, jar Guru Dayat. Jadi saparuh di dalam, saparuh di luar. Mencacarian ada nusianya nenek. Jauh nah handak sambahyang sunat. Nah, kemudian wallahu alam bisawab ini nah, ayo aja kita. Ih, kaina pulang sakali lagi kita lah pengajian, habis itu kita istirahat. Artinya ini apa istirahat sapanjangan, apa istirahat bulan Ramadan aja. Nah, ini tergantung panitia kena. Jar panitia ampihan aja dah mengaji nintu. Kada ada nang manfaatnya jua nintu. Nah, ampihan kita kada apa-apa. Baik kitab nang itu aja sidin bah kurandam kukinum banyunya ranai. Nah, ini wah ini kitab bebarakat, maka kita besanad dah ini beijazah. Ya kalau nih, bawa kada kegampangan ini. Nah, mudahan kita salamatan dunia akhirat. Nah, kemudian menjelang nisfu Sya'ban, ulun minta ridha, minta halal lawan pian berataan. Mudahan ibadah kita di malam nisfu Sya'ban diterima Allah. Ini penentuan, penentuan takdir kita di malam nisfu Sya'ban. Minimal kada kawa beribadah nang lain-lain, minimal membaca Yasin tiga kali. Cari aja di Imdad Guru, ada aja itu caranya. Ya Allah, ya Tuhanku, ya. Nah, itu. Panjangkanlah umurku. Nah, itu di umur lah dia tuh lah, jangan panjangkan umurku dan segala apa-apa yang aku miliki. Bepanjang kena, jangan ditatambahi lagi. Pian ni katuju banar mun manambahi ini tuh. Sarabanya bepanjang, gigi bepanjang, betarik. Jadi hantu banar eh. Ya, maulah-ulah pian ni bisa banar. Nah, ulun minta ridha, minta halal lawan pian dan ulun titip doa lawan pian berataan sakaluargaan. Mudahan kita salamatan dunia akhirat. فيا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, kamat lagi lah. Wah, sejam so kita itulah. Aja. Allah.